Hello, ripeng na·simang sakantikon ia A·chik Gital Tutorial YouTube channel saksa time saksoa angni bimun viewers ma ripengrang, na·simangna anga da·o guitar skianiko dakgen. Ia YouTube channel-o anga guitar skianirangko pangnan dakronga, uni gimin gitalgipa mande ong·ode A·chik Gital Tutorial YouTube channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon click ka·bo, jekon gital gital video-rangko ma·sina gita man·gen. Aro na·simangna anga jekon anga skango practice ka·baha, jerangkon anga skango jaksirangko anga nom·atna an·tang practice ka·a, uarangko na·simangna da·o skigen. Minggni idea-ko na·simangna da·o skigen, skanggipa natural-ko skigen, uni ja·mano pedal-ko skigen. Da·o an·ching joljol skianiko dakangna. Skanggipade anga C natural scale-oni agangen. C natural scale. C natural scale-de indiba ong·namo gimikan man·gen. Anga bang·en skijok C natural scale-kode, indibangba example on·atna. Indi C-niko aganjok, anga G-niko agangen mo. G-nikode bang·batan man·tokenok, G-niko agangen. Ide exercise ka·anisa mo, na American scale-ko exercise ka·na nangakosa na·simangna da·o skigen anga. Scale man·oba, ia exercise dingtang ong·naba donga, gital ong·naba donga, nibo mo. F sharp, G. Iako da·o ulta ulta dokna anga agangen. Skanggipade. A·bachengoni na·simang dokangode angade 1 octave-san dokade. Second octave-o dokna man·gen inonaba. Inonaba. Ia octave ge·sa ong·a. Ko nibo name dake ne. Jaksirang bilongen suk ong·a, ulta pulta ong·ani gimin. Ia nona demo. Dikani ka·na gita man·gen ia skanggipa natural scale-ko. Da·ode, ia pentatonic-koba na·a apsan dake ia step-o dokna man·gen ne, dake. Pentatonic-ko dokna man·gen dake. Pentatonic skanggipa dake, A minor pentatonic. Iasan mo ia. Continue ka·taibo. Iako. Ia pentatonic ong·a. Da·o ia pentatonic, A minor pentatonic scale. Iako na·a da·si an·ching doka gita dokataigen. Major-ko minor dake doktaigen mo. Mo. Ia skang an·ching G major-ko dokaha, apsan dake iakoba doktaigen. Da, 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 ta, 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 ingipa dal·gen. Kustiba niroroba unosa man·gen, taningoba jipangna nanggen mo. Ta, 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 eba. Ia, eba mo. Ia tabs-ko nibo ne. man·nade man·gen, dake practice ka·bo, man·aigen jaksirang free ong·gen, aro jaksirang dak free ong·a baksa ia scale kal·anirangko isap chapanggen, jensalo scale kal·gen, aro indakgipa exercise-rangchi ranta ka·rongachi na·a solo-rangoba, badiaba solo-rango na·a tarie dakna man·gen. Iasan ong·ai da·alni video, na·simang